shvngbe kà svng pà mvrá shvngø̀mré shv̀ngkà shaq dvzvr mvyǿe. Gvteliq shvngø̀mré Mandalay သာသနာပိုင် Gaiok Sayadaw tiqkà dìmbwe nvng Sayadaw bvlin vnìmbwe shv̀ngkà shaq dvzvr mvyǿe. Monsignor Maqku Tin Win Gvteliq shvngø̀mré Mandalay သာသနာ Gaiok Sayadaw tiqkà dìmbwe nvng Sayadaw bvlin vnìmbwe kaq svng 6 shvlá 23 ni Mandalay myuq vdùng taq vl we Shwe Nvlúng do nungø̀m tø̀ng nø gvbà yv́ng ø mòngzǿl løcè wá lún bǿà we dang svng shá lúnshìe. Yabwe kaq Myanmar móng døng nvng cing we Vatican dan vmvtjí kadi nø chvng vtnvm Yangon Gaiok Sayadaw jí Yvhán vmvt kadi nø Charles Pu, Mandalay တိုင်းဒေသကြီး ဝန်ကြီးချုပ် Dr. Zaw Min Maung mvdò Myanmar móng Gvteliq shvngø̀mré Sayadaw jí rì, phungdò jí rì, guyin rì, shvngø̀mré rì nvng dvgá nv̀mchvng shvngø̀mré kèní shvngø̀mré rì mvme kø̀mngǿm we svng gø shá lúnshìe. Sayadaw tiqkà dìmbwe nvng Sayadaw bvlin vnìmbwe kaq svng Yangon Gaiok Sayadaw jí kadi nø Charles Pu taqkèní tvnù ngò we kaq svng gø shá lúnshìe. Akvt dø Mandalay သာသနာ taq ø Sayadaw dvbā lúnlv́m rvt nø akvt lvshì vl we Sayadaw jí Nicholas taqkèní gø gvzá dvzaqshì bǿì we kaq svng gø shá lúnshìe. Sayadaw jí Maqku Tin Win nø Mandalay သာသနာ taqkèní Sayadaw rvcà ngò we taq ø shvngøt gø wa gǿ í we kaq svng gø shá lúnshìe. Shvngbe.